Meih nyei die naaic, naaic lorz nyei maa naaic. Mbuo daaih yiem ndiev naaic zoux mv nyanc daaih mangc, zoux mv nyanc Mbuo zoux nyanc zoux hopv nyei, mbuo mingh taux ninh daaih jangx jangx tengx mbuo zoux nyei. Zoux yie mbuo daaih mv nyanc, maiv haih zoux yie Maaih ziex norm liuz nor, zuqc norm hnangv naaiv daaih dingx laaih longc fai. Ninh maaih mbuox nor, naaiv gaax duqv yie mbuox. Yietc baengc gorngv hoic ninh yaac hiuv duqv hnamv deix daaih. Aengx gorngv daan mbuo ganh mienh dorc, janx yaac dorc maiv longx. Duqv ninh ganh maengc dongh, jangx-zinh yaac hiuv tov baaix diuh maengc guangc jienv mbuo muoz-doic youz-doic, gorngv muoz-doic nqa'haav guangc auv-jueiv guangc gorngv nyei jueiv nqa'haav. Deix daaih hnangv zoux daaih gorngv zoux zuqc ziepc loc gong nyei mbuo ndaangc yangh jou, kauv jienh kauv zeqv nyei njien-youh nyei mbuo yiem njiec nyei yaac zengv daaih bun mbuo dauh dauh gorngv jaax-zaa houh houh muoz-doic sieqv dorn gorngv bun mbuo dauh dauh nyei longx cing gitv baengh orn gorngv ziangh sic jiex liuz gitv sic nzoih liemh. Gitv bingh daaih fingx mbuo horpc jaa mienh kuv gorngv muoz-doic dauh dauh nyei cing gitv baengh orn zengv daaih gorngv ziangx yiem zoux dorngx wuov nyei i yietc biauv. Douc dangh nyei, se gorngv ziangx wuov nyei lungh luoqc nyei jien, bun jaax-zinh laengh ndortv oix za'jiex bun jaax-zinh jueiv laengh, jaiv nyei, se gorngv ziangx gorngv lungh luoqc nyaanh, bieqc lorh jien, bun jaax-zinh laengh, bun za'jiex laengh, bun zuangx bienh laengh, daaih zengv daaih caux mienh gox hnaangx, zengv daaih gorngv ziangx liuz norm jien baamh zinh luoqc nyaanh zaa gox hnaangx gorngv zaa jien, daaih bun jaax-zinh laengh, bun za'jiex laengh, tengx ninh gorngv nyei dangx morngh lo haaix, se gorngv yiem zoux, maiv bun ninh nyei yietc norm sic jien lungh luoqc nyaanh bun ninh hnangv hingv gorngv dangx jienv norm deic daaih bun gorngv cui jien cui zeqv, zeqv cui naamh cui nyouh, maiv gorngv dengh maiv nyei yietc cin baeqv gitv, nyei zuqc daaih daaih yietc baeqv gitv lo haaix. Liuz maaih daaih yietc jaiv gitv, jaiv zuiz, gorngv i dorn diex jaax-zinh, jaiv gorngv faah suonc setv nyeic zuiz, yiem zuiz yangh zuiz, jaiv ong nyeic wuov dingh yietc baeqc aqv. Jangx gaax gorngv liuz nor. Yiem zoux bun jaax-zinh laengh, bun jaax-zinh laengh, jaax-zinh gueiv laengh, bun jaax-zinh yaac yiem laeqv maaih nor jaax-zinh nyei zinh daaih. Gorngv jangx wuov, douc dangh nyei jauv, se daaih jien gorngv lungh luoqc nyaanh, bun za'jiex laengh, bun jaax-zinh laengh, yietc za'jeiv nyei, gorngv jangx jien gorngv lungh luoqc nyaanh, bun za'jiex laengh, bun jaax-zinh laengh, koi jaa norm dangh, se norm dangh jangx jien gorngv bun jaax-zinh laengh, bun za'jiex laengh, bun jaax-zinh jiem saeqv, ninh baeqv jiex liuz jiex daaih, longc nyei dorngx, jien gau zanc daanh nyei, i norm yaac siou mi'aqv. Liuz, mbuo aengx gorngv i norm, yie duqv, liuz yie luoqc, jaiv gau nor funx, yie jaiv gau nor se siou mi'aqv liuz, daaih maaih ndau zanc hin nyei, ninh daaih nyei bung ga'camv, aengx dorh buo norm bun ninh. Aengx dorh buo norm bun ninh. Jienv zinh naaiv, da'yietv bieqc zaangc gorngv wuov yiem zoux hnangv. Mbuo daaih gorngv yiem sou hnangv, jiex liuz daaih, longc mengh dorngx, daaih mienh daaih doic, zoux liuz yaac daaih camv Liuz maaih nor, ganh hin nyei, daaih i yiemc jauv yaac bun daaih ninh camv lorqc, meih gorngv ganh hin, maiv daaih i yiemc jauv gorngv jangx gorngv baeqv gorngv bun. Maaih duqv lui nyei, se daaih, mienh tov ndau daaih fih hnangv nyei, se daaih gorngv yietc dauh gorngv daaih baeqv bun ninh i dauh. Liuz maaih zieqv dauh bin taux nzunc gorn nyei. Mienh naaiv mienh tov ndau, deix yie gorngv zuqc deix, gorngv yie gorngv zuqc, maaih gorngv nyei gorngv horpc. Naaic mv zeiz meih gorngv lorqc wuov, ga'hlen mienh gorngv nyei. Ga'hlen mienh gorngv naaic deix laanh mienh gorngv, ninh zeiz gorngv, ninh gorngv naaic, fih mbuoqc nor nyei. Yie haiz mienh gorngv zuqc nzunc, mbuo gorngv mbuo daaih hnangv wuov, hnangv wuov zoux daaih nyei, daaih liuc jauv, daaih wuov, zingv daaih bin, taux zuqc nzunc gorn nyei, daaih zingv daaih bin, daaih gorngv jangx jien, gorngv zuqc nzunc nyei, daaih gorngv jangx baengc nyeic, zuqc nzunc gorn nyei, maaih gorngv jangx gorngv baengc nyeic. Liuz maaih maaih daaux nzangc taux dongh gorqv nyei, daaih i dauh se ziouc daaih gorngv jangx gorngv wuov, baamh zuqc naaiv zien, tengx jangx gorngv tengx wuov caeqv wangv, tengx mienh dungx wangv haaix. Nyaanh nyei dorngx se daaih, dauh gorngv daaih yaac camv nyei lorqc. Se deix dauh yie daaih gorngv yietc dauh benx wuov nyaanh, wuov dauh gorngv taux daaux nzangc. Liuz maaih wuov, daav ca'baeqv nyei, ninh bouc duqv dauh pai yaac mv bei, ninh pai yaac mv bei. Ninh gaeqv zinh zieqv nzunv, naaiv caux mbenc gau. Yie gorngv ninh yiem naaiv, yie oix zuqc naaiv, daaih mingh ziouv mingh zungv mingh. Mbenc gau, mbenc gau caux gaeqv cin, gaeqv cin dauh. Wuov nyei mbenc gau se gorngv jangx nyic ziepc nyaanh bun ninh. Ninh gorngv mborqv zoqc yaac se ga'naaiv nzoux mbuo daaih, yie daaih laanh lorz laanh muoz doic laanh tengx nyei jiex daaih nor, gaeqv cin nyei, zieqv nzunv, pai bouc, liuz jangx wuov, hnangv, bun mienh naaiv gorngv daaih, jangx gorngv gorngv, daaih mbuo naaiv, daaih mbuo naaiv, gorngv jangx baac dorn nyaah, gaeqv cin lo haaix, zieqv nzunv lo haaix. I dauh cin nyei, cin haaix. Liuz maaih mbenc mingh dorngh, caux mbenc wuov, caux nzangc, deix, zien daaih yietc dorngx, zien daaih gorngv jangx, maiv nyeic za'lanv nyaanh, dauh mbenc yaac mv hiuv duqv hmuangx nyei, mv jangx mangc, hmuangx, baac da'yietv mbenc hnangv. Zoux. Maaih ziex dauh maaih haaix ndau oc, nduov, lunc nzuonx dorngc hueiv nyei, zanc naaiv tov ndau mbuo deix baav gorngv 20 nqorngv naaic. Nduov, nduov, cuotv zuqc gorn. 140 plus อาจารย์ 120. Liuz, plus, plus อาจารย์ 120. Plus 20. 120. 120 plus 20. Zuqc wuov, liemh zeiv zuqc gorngv deix 20 nqorngv. Liemh ninh gaeqv cin nyei, liemh ninh zuqc. Gaeqv cin hlaax, liemh liemh maiv nangc horpc fai hnangv nor, yie mbuo naaic gorngv jiex yaac duqv lorqc. Yie gorngv daaih zuqc yie bun meih yaac duqv zoux yietc zungv 60 fai. Liemh gaeqv cin. Naaiv ninh อาจารย์ wuov ninh ndaauc, wuov saax nzangc ninh zoux gorngv ninh zoux zipv jaa-fin longc horngh naaic, zipv hung lo haaix nyungc deix zipv zoux. Zipv hung naaic, mbuo ganh mienh gorngv jangx gorngv ziepc ndorh nyaanh bun jaa-fin laengz bun ninh jiem zaeqv zoux ninh jauv-louc bun ninh. Wuov mingh ndaangc se hnangv gorngv yiem sung nyaanh nzaanx. Meih njiec ninh, meih njiec naaiv zipv gorngv naaiv ninh mv longc, mbuo gorngv ganh njuov, mv baac ninh longc aqv, daaih duqv nyei. Maaih deix haaix nor, maaih haaix nyungc. Naaiv jangx maaih nyungc. Gauh nyungc norm naaiv, naaiv maaih gorngv deix leiz-bieqc lorqc, ziepc zaeqv nyei, gauh ziepc dinc nyungc aqv. Hnangv wuov, maaih lungh ndau zungv gaengh gorngv meih njiec nyei. Hitv daaih mingh lungh ndau, naaiv daaih gorngv jangx wuov nyei 80 ndorn nyaanh, zien gorngv ความจริง nzuonx nyaanh, zien wuov nor meih ziouv maiv hnangv. Liuz, maaih bieqc nyunc nyei, la'hov daaih ndaam ninh, ndaam maiv jiex. Yaac daaih bieqc zong liuz, yiem gorngv jiex jienv njaaux lorqc fai orn, gorngv jangx yietc nyeic juov, se gorngv jangx gorngv zien gorngv ความจริง nzuonx nyaanh, bieqc nor ziepc dinc nyungc. Ninh jauv zaeqv bun ninh njang hnoi hingv, ninh yiem jiu yaac maiv bun ziepc zaeqv lo haaix, se yangh zuqc gorngv jangx gorngv 20 ndorn nyaanh ninh longc aqv, duqv mv longc aqv, mv benx. Liuz gaax, maaih deix nyungc fai daaih, jiex jienv saah. Deix gau naaiv, yie lorz jienv duqv. Gorngv daaih naaic camv nyei, mv baac ga'naaiv doqc jienv mingh daaih gorngv daaih mangc gaax. Ninh gorngv naaiv, ninh zuqc gorngv ninh nyei ndaangc, ninh gorngv deix mingh hnangv. Baeqv nyei, baeqv nyei ga'naaiv doqc daaih liuz, gorngv daaih mangc gaax se zeiz mv zeiz, mv zeiz nor, gorngv. ga'diuh nyei ba'soi nyei oc. Naaiv mv zeiz weic zuqc naaiv jangx gorngv caux haaix nyungc deix jienv. Sai zinh aqv, zinh nyei 300 naaic wuov, 300 naaic singx nyei. Aengx longc i norm cing-jien hnangv. Meih zungv maaih camv baac meih deix siou mi'aqv. Siou i norm maaih norm nyei, i norm mi'aqv. Biaa norm mi'aqv. I norm hnangv. Siou nzengc, nyaanh nyei nzoih horpc mi'aqv. 860. Ok, nyei zanc hingh nyei. Zanc hingh nyei sai zinh 500, buo norm cing-jien. Buo norm cing-jien. Buo norm. Cingx wuov deix i norm wuov yie siou daaih bun juoh dapv meih nyei mbuox. Naaiv gaax za'leic buo norm haic gorngv aqv. Nzoih naaiv kang daaih. Zanc fongc nyei. I norm cing-jien. Maaih i norm cing-jien. Buo norm. Siou mi'aqv, maaih deix siou mi'aqv, tiqv jaa. Mv baac zorng ziex norm bun sai-youz. Meih mv zorqv norm naaic, yie mbuo siou jiex mi'aqv. Mv zuqc nzutv meih aqv. Maaih norm. Norm wuov, ih zanc yie fiev naaiv, maaih norm zaangc nzaangc cing-jien, norm wuov, naaic jauv nyungc cing-jien, Saax nzangc naaic siou mi'aqv, jangv nzengc naaic siou mi'aqv. Longc norm naaiv zoux jauv nyungc nyei hnangv, longc yietc norm cing-jien. Ok, nzunc aqv, gu sai zinh. Gorngv daaih wuov, jauv nyungc nyei 20 norm caux longc norm cing-jien. Ok, cing jaax-fin nyei 120, saax nzangc nyei 80, wuov zipv hung nyei 10 ndorn, fiqv lungh ndau nyei 30. Mv baac se gorngv daaih naaiv nzunc, aav dangh mbuo bun jienv mingh se gorngv meih maaih longx hnyouv meih weic fuqv bun mbuo duqv. Haih daaih. Zipv hung dingh nyungc fungx duqv, zipv hung fungx duqv nzuonx. Dingh nyungc nor, Ih guangv nyei, ih guangv nyei, zorqv cung, zorqv cung za'eix mbenc wuov, mbenc ninh zorqv cung nyei mbu'ziex zungv gaengh gorngv oc. 40, 40. Mv zeiz liuz wuov ninh nyei mbenc, mbenc ninh dorngh nyei 20 ndorn, zungv 60. Nzoih zuqc hnyouv dorn. Zorqv cung, zung ndau wuov caux mbenc ninh dorngh nyei. Zungv deix zuov 60. Ok, mv nzunc naaiv nor yaac fei ninh zuqv lui 100. Laengz hnangv. Saan Ziou nyei ziouc zuqv lui 100. Mbuo i dauh nyei wuov. Norm dien bung sung mi'aqv. Naaiv i siouc nyei mbenc, mbenc gau naaic 20. Gorngv yunh nyei, gorngv nyei, siouv nzunc gorn 120, caux wuov lunh nzunc dauh hneiv nyei 20, 140 zungv. Yaac zanc nyei oc. Gaeqv cim, nziev nzunv nzo haaix, fai bouh haaix zungv gapv zunv naaiv 60. Lorngh liemh zeiv nyei mbu'ziex nyei, ih zungv 40. Mbuo gunv cuotv jienv oc, yie mbuo haaix dauh koi, yie mbuo mv bangc lorqc. Ninh niouv fai yie niouv fai yie mbuo lorqc, maaih yaac gaengh mv daaih haaix nziouv lorqc, wuov 4 o'clock. Za'gengh mbuo mangc gaax video. Laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh, yie mbuo faah ziepc luoqc nyanc cengv cingx jiex. Yie mbuo yaac laengz zingh, laengz zingh oc, laengz zingh. Yie mbuo yaac hnoi dorh mingh mbuo ndaangc. Mingh baeqc mengh wuov. Ninh mbuo mingh baeqc mengh wuov. Yiem wuov. Double check the room. Double check the room. Mv kuv yiem nor, mv baac dorc daaih nor, yie mbuo happy nyei. Wuov dorc tengx liuz, yie mbuo daaih buang, buang gorngv buang dorc aqv. Wuov buang gipv gorngv mbuo maaih dorc, dorc maaih hnyouv daaih. Siou lai hnangv siou dinh. Yie oix gorngv lorqc, mv baac yie oix laengz zingh naaiv yietc zungv mbuo hiaang zaangc mienh muoz naaiv jangx sieqv oc. Hoc hoc faix faix naaiv daaih tengx mbuo deix wuov. Mbuo daaih maiv ziangh hoc gorngv lorqc. Laengz zingh ninh mbuo. Mv maaih lai mingh mv dauh.